Twero me angwen, latin myero icwale i gang kwan pien buk aye dong kwot, kalam aye dong tong ma kombeddi-ni. Ki dong mukene tye, ka pe itimo enoni ci ituro twero pa latin. Ento ka itengo dud latin-ni, en a me cito i gang kwan, ngak woko ka tuko, ci nongo ituro twerone ni in itye ka gengo latin ni myero pe otuk ki twerone. In itye ka waco ni twero pa latin myero kiwor. Eno ni ngat ma maki peke. Ento ka igoyo me aneka gimaki pien eno ni pe pwony. Rom aroma ki pa dako. Dako na a cawa aboro dwogo cawa adek me dyewor litino pe ocamo. Ci giwaco ni pe ateng nining? A dwogo lim dako oko dong. Kong dong ocwale i police. In laco bene ico odiko ci ipinyo gilac aye arego iye lwoko ki wangi. Kodi ka ji otwi woko, megi pudi. Otyeno otyeno bene icito idwogo ibino ipoto ki i dog dyekal kilabo alaba me cito i ot. Enoni in itye ki twero ci ia dong wa ni dek mono tye kwene? Ci ka dok owaco ni dek pe, ka ilwenyo i kom dako kiwek ci ka munu. Kaka waco ni in ilwenyo ber, ma dako owaco ni, Wunen pekona, an pe atedo, gin ateda pe, atedo litino keken, pien gin en timo-ni pe. Ci dano ma ni amen ated pe gitimo kumeno, ento gikato kwedi twon kato mo ma dako pe enwoyo. Te lokke ni mon tye ki twero. I cik acwali bene, twero ki mon dit adada. Wek awacciwu ni, en aye yam kimwonyo mony, gicito gimwonyo gilwenyo ki me rok ki ngo gini. Ka mego ma gigeno ki i dog paco eno-ni pe ocito ojako boko lwedo, olamo doge iye, nyo ka dakoni me ot owaco ni icito kwene, pe icito i mony. Naka wange ogonyo doge ni in dong icito gin atimi pe. Meno twero pa mon. Ento wan olelo ni itek adada, dako tek loyo. Cam bene ma gipuro i poto eni naka tin wa diki-ni, tekke dong oo gang kiketo dong i dero, twero pa laco dong pe i cam meno-ni. Wan yam giwacciwa ni ka iyabo dero myero ibol lapala deyo iye, nongo gitemo waco ni meno dero pe megi, dero mega mono aye. Ento in dok bene itye ki twero me ngiyone ni dero camme mono tye ka wot nini, ka inongo oyucce dong okato layit to iwaco ni aa min baby wun wutye ka tic ki gin nining? Ento in pe ikwanyo imiyo bot ngatti mo. Ci twero ka mon tye, twero ka co bene tye. Ento pe te lokke ni pe giromo pwonyo dano. Odoo bene bedo iye ento pe kigoyo macalo kigoyo dong dyang. Gigoyo me pwony. Apwoyo tutwal. Pwoc madit ladiyo wang oo ma i kare ni wadong kwede dong tye acel keken aye radio rupiny pien kodi lok eni pe itwero nongo ka mo dong ka pe itero iti iwinyo ki i radio rupiny bot wegiwa ma iwinyo dwongi kaka eni-ni Bot megiwa ma iwinyo dwangi kaka eni-ni, amito apwor twal in ma ibedo ka winyowa i kabedo mapatpat. Wek dok ami dakika acel acel ki lubebe ma tye iye kakany, gin odol lok ma megi, ci dong wabibino bene wan wabikodi bidolo ma megi, ci dong wabidolo ki lega ki bot Monsignor. Wek acak ki bot lao madit pa Rwot Purango. Lakwena. Lakwena madit pa Rwot me Purango. Apwoyo. Apwoyo. Ye wek agam lok moni acel ci dong awaco lokka ma agikki. Dano ma kilwongo ni Odong Olum openyo pi lok moni me culo lee kor ki gine ki lok ki lok ki lok me lutino ma nongo odwogo adwoga atamo ni eni bene nen lok ma watemo nyamone ki kuca ki i Puranga kuca. Wawaci ni ka dong twere pien enini tye mito cik dok pa gamente ci dong wawaci ni man me culo lee ni tye moni kenyo kilwongo ni reparation law ci eni dong cito dong i palament aye myero nongo myero nongo cik eni nongo ka okato ci nongo jami egini mukene ni weng dong nongo kiromo timone pe kit moni ma kitye timone ite nini ma cene bino lakite moni. Ka dong obino ma nongo tye i bajet pa gamente nongo dong bedo ber. Ki dong me aryo bene man lutino ma tye duga aduga eni wanongo ni bene nongo ber ka nongo gamente okati ki transitional justice law ma nongo lok me kor ginegi truth telling gi reparation gi weng nongo nongo donyo en ka kenyo ci ma eni atamo. lok ma bene waneno ma bene wamiyo bene bot ludito. Atamo tye jami mukene matino tino ma kiromo timone kadi bed ni nongo cik pe. Labolle en jolo lutino en man ma tye i dugu-ni ma angeyo ni i cawa-ni ka ma waloko ni atamo ni tye about about 170 ma gitye i SOS. Egi lutini-ni lutino acholi ma gudugu gitye ki dog ot ci jologi pe dok nongo mito dok cik mo mapat. Mitte ni kibed mere ki kit pa acholi macon ma lutino ka obino kitimo en tic nyo calo en me nyono tong gweno gini ci lutini bino mere ci gicako bedo maber i kin dano ma eni-ni amiyo ni ami macalo lagam dong i Puranga. Yes ber apwoyo tutwal in ma ibedo ka lubone ka pe iniang ngo ma obedo ka lokke ducu vidio ma wabedo live cit i live vidio i luo TV ci ibiniang ngo ma ladit Alphonse Owiny Dolo Cigamoi obedo ka lokone ento ka iwinyo man lagam mukene ma obedo tye dong pe watwero kelone live ento jo ma obedo kwedwa gin olubo ka bene pe inongo cawa me lubone dok cen wek ilubi iwiny lok pa Alphonse Owiny Dolo man obedo ripot i kom ngo ma kimoko i gure me pong dwongo apwoyo tutwal legi ni bwot maber.